Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бүгүн тэтим чааһын иһинэн байанай биэрии үгэс курдук тахсар кэмэ үүнэн кэллэ. Бүгүн студияҕа үлэлииллэр режиссердар Николай Слепцов уонна Мария Домгородова, редактор Альберт Капрынов саҥарабын. Чэ уоннаттан байанай биэриибитигэр киириэбит уоннаттан биэриибитин саҕалаабытынан кэпсэппитинэн киирэн барабыт. Ол гынан баран биэрии манныгы ахтанааһыам этэ. Ааспыт, ол ааспыт нэдиэлэҕэ тахсыбыт тэтим чааһын иһинэн байанай биэриигэ истээччилэрбит биһиэхэ сыыспат буоллахпына Уу Алдан уруһуттан эриэннэр байанай диэн тыл ис хоһоонун быһаарбакка этэ. Бу туох суолталаах тылый биһиэхэ сахаҕа хантан кэлэн хаалбытый? Итини быһаараргыт буоллар диэбиттэр, ону хайдах эрэ киһи ыксаан хаалан дуу, түптэ түрүлүөн буолан дуу чэ киһи өйүгэр туппакка онно сонно тута быһаарбатахпыт. Ол гынан баран аныгыскы биэриилэргэ Ону хайаан даҕаны быһаарыахпыт, онно сырдатыахпыт диэн эһиэхэ эрэннэрбиппит. Дьонон бүгүн биһиги байанай диэн тыл суолтатын туһунан уонна оттон биллэн турар бу байанайга булка, алка, кыылга, сүөлгэ, айылҕаҕа, үөҥҥэ, көйүүргэ осанан тулалыыр эйгэҕэ сыһыаннаах тыллары төрдүлэрин, төбөлөрүн түөрэргэ, ырытарга холонон көрүөхпүт. Бүгүн онно оттонанаан мин ыалдьыттаахпын. Үгүс киһи кинини көрөн билэр буолуохтаах. Өрөспүүбүлүкэбит үтүөлээх суруналыыһа, Кыым сүрүн эрэдээктэрэ Иван Гаврильев кэлэн олорор. Иван Итиистиҥ эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Эрдэттэн быһа түһэн аттахха бүгүҥҥү биэриибит туох да хаһыакка сыһыана суох. Биһиги буоллаҕына бүгүн аҥаардас тыл туһунан кэпсэтиэхпит. Оттон туох диэн ити булкалка сыһыаннаах хахаҕа монголтан да киирии буоллун, эбэҥкинтэн да киирии тыл аҕыйаҕа суох, иһин балачча баар. Онон мин билэрбинэн Иван Иванович мин кинини билсибитим сүүрбэччэ сылга чугаһаан эрэр. Кини өссө ол быдан инниттэн бу хахаҕа киирии тыллары монгол да тыла буоллун, эбэҥки да тыла буоллун, атын да тыллар буоллун киирии тыллары интириэһиргээн анаан-минээн иллэҥ кэмигэр дьарыктанар. Уонна оттон ону академическай учуонайдар эмиэ туһыналаан оннуттан Эргиэн тураллар диэх туох таһаарбаҕа киһи диир. Э мин үйбүттэн ыламмын туохтуур буолбатахпын бүтүнүтэ олох наукаҕа олоҕуран диэн курдук испэр өйдөбүллээхпин холу. Э онуттан чахчы ол эн бэйэн тыл үөрэхтээҕэ буоллаҕын идэтийбит. Филолог преподаватель якутского языка филолог диэммин. Филолог диэҥҥэ сөп. Онон бу хантан ол кини тыл тылга туох сыһыаннаах буолан кэлэн манна миэнэн кэпсии олорор дэттэрбэ курдук хаһааҥҥыттан үлүһүйэн дьарыктанаан этим эн хүрүнээн монголтан киириини чинчийэн Ох мин тини оҕордахпиттан дьарыктанабын ханнык эмэ дьикти тылы иһиттэхпинэ тылдьыттары хаһа-хаһабын билбиликтээн бу тыл хантан кэлбитэ буолуой диэммин ити оҕордахпиттан ыла ыарыым дьаллыгым диэбиккэ дылы били хоббим диэбиккэ дылы Онтон кэлин ити туохха элбэх хирдыга ити командировкаларга үлэбинэн командировкаларга ити түүр Монгол республикаларыгар элбэхтик ырыттым. Уонна ырыттаҕым аайы тылдьыт туохатыылаһабын. Тохто миэхэ түүр монгол омуктарын тылдьыттара барылара бааллар. Быһа олан хас тыл тылдьыттааххыный? Эй, ону аахпыт суохпут. Дьордонча баар ини. Ото түүр омуктар уонна монголлар эбээн эбэҥки юкагир диэбит курдук. Атын тыллар интириһиргээбэппин ол холобур сыһыана ол венгр ду поляк ду англия ду тыллары ол миэхэ ол букатын долгуппат. Туохха ким үлэлэригэр мин Багдарыын Сүлбэ үлэлэрин иһин балачча аахпытым. Билсибитим онно буллаҕына Иван Гаврильевтан диэн хас даҕаны ссылкаҕа түбэһэн холобур. Э, Багдарыын Сүлбэ олох чугас доҕорум этэ. Оҕо сылдьаммын кини кинигэлэрин ти мэҥэ ааттар, алаас ааттаах, дойду урактаах, сири сиксигинэн иҥин диэннэр олук туктаҕанын наһаа сөҕөн махтайан аахпытым уонна Багдарын сүлбэҕэ мэлдьи мэлдьи диэн кэпсээччибин наһаа үөрээччи. Отойон көрүүгэр бу хахаҕа хайа омук тылыттан киирии тыл элбэх быһылааҕый? Вот биһиэхэ тон туох диэн. Хаха тылын сүрүн баайа тылбыт сэттэ уонча бырыһына былыр былыргаттан илдьэ кэлбит түүрдүү тылбыт, бэйэбит тылбыт буоллаҕа. Исхаан былыргы түүрдүү тылбыт. Онно ханнык эрэ кэмҥэ монгол тыллаах омуктар кэлэннэр наһаа күүскэ буккуһа сылдьыбыттар. Ити ханнык үйэтин эҥинин быһаарар уустук буолуо эрээри, ити холобура саха итэҕэлин тыллара наһаа элбэх тыл хаһан эрэ төрүттэрбит икки тылынан кэпсэтэ сылдьыбыттара олох ырылыччы көстө сылдьар. Төрүттэрбит ханнык эрэ кэмҥэ ол монголлар били күүһүрэллэрин хаҕана дуу, ол иннинэ дуу, кэннинэ дуу хаһан эрэ наһаа күүскэ алтыһа сылдьыбыттар. Киһи барыта монголлуу хаҥарар билэр буола сылдьыбыт кэмнээх эбит. Дии саныыбын мин. Ото көстө сылдьар ол тылгын систиэмэлээн маннык көрөр буоллах ырылыччы көстө сылдьар. Инньэ гынан онтон ылан били сыыйа умнуллар умнуллан монгол тыла умнуллан хаалбыт гынан онтон хаалан хаалбыт тыллар боҕо сылдьаллар. Тылбыт быыһыгар саһаа ыдьаллар, хана ыдьалларын ону дьэ быһаарыы бэйэтэ ыһыылай үлэ. Тылбыт быһа холон отучча бырыһыана монголу кытта сибээстээх. Ол элбэх диэн буолар буоллаҕа дии. Туох да хара баһаам буоллаҕа дии. Инньэ гынаммыт биһиги монголлары да кытта өйдөһөр кыахпыт суох, түүрдэри да кытта өйдөһөр кыахпыт суох. Ол наһаа буккуллубутун түмүгэ. Кими Багдарыын Сүлбэни туох диэн буруйдууллар этэ? Тылбытын барытын монголларга сыбаан бүтэрдэ, бэйэбит тыл өһө уох курдук дьон курдук оҥорон таһаарда диэн. Тылбыт тылбыт баайа оннук буолуону хайда ол Багдарыын Сүлбэни тылбытын түҥэтэн бүтэрдэҥин дииллэрин истэр күлэр этим. Оннук оннук бааран биһиги эмиэ билэбит. Чөттөн ити курдук кыратык билиһиннэрэн туран Байанай диэн тылбытыгар киириэххэ. Бу Байанай диэн быһаччы итэҕэли кытта быһаччы хитимнээх тыл. Бу оттон киһи тыл үөрэхтээх киһи хайаатаҕына бу икки тылтан икки туспа тылы холбоон үөскээбит тыл курдук иһиллэр. Байанай диигин де. Байанай диэн ичэ туох диэн. Хака тылын хака учуонайдара быһаара хатаабыттара баары. Туох дииллэр этэ кинилэр. Алтайдарга паяна диэн айыы бар. Тиччи ровно биһиги айыыппыт курдук дьахтар таҥара. Паяна диэн бар. Арааһата ол тыл сылдьар быһыылаах диэн. Ото дьиҥинэн төрдүн төбөтүн хасыһан көрөр буолан арааҥҥын дьахтар таҥара киһи төрүүрүн, хайыырын эҥинниир. Ити былыргы түүрдэргэ умай диэн таҥаралаахтар. Умай диэн таҥаралаахтар этэ. Айыыһыт курдук оҕо төрүүрүн, хайыырын эҥинниирин били киһини араҥаччылыы сылдьар. Айыыһы диэйэхсит ыккардынан диэбит курдук. Отто биһиги байанайбыт булду алды эрэ бэрэбээскилэһэр диэбиккэ дылы. Инньэ гынан олук улаҕатын функциялаан туран байанай дьахтар буолбатах, ол эр киһи буолар өйдөнөр. Уонна Онон туох диэн эпитеттээх буолар мэлдьи баай хара тыа иччитэ баай байанай диэн. Туох диэн байдам тутуу барылы кэскил баай барыылаах тойон эһэбит диэн буолар буоллаҕа. Сөп. Тетини мин байанай диэни хантан эмэ истибит да буолуохпун сөп. Баҕар ким эрэ мин иннибин эппитэ буолуо. Кынан баран ити барыта ырылыччы көстө сылдьар дии саныыбын. Байанай диэн икки тылтан үөскээбит тылын олоҕо баян диэн бастакы туох баян диэн монгол омуктарыгар бука барыларыгар баян диэн нууччалыы оонньуур баян курдук суруллар. Баян диэн бай диэн. Сөп. Онно ой диэн эмиэ монголларга да бүрээттэргэ да барыларыгар бар ой ойуур диэн тыл сыстан биэрбит. Баян ой диэн буоллаҕына кинилэргэ баай ойуур, баай хара тыа диэн буолар. Баай хара тыа. Баай тыа диэн буолан тахсар. Ол аата чоҕуна баай барыылаах тойон баай баянай диир буоллахпытына биһиги баай хара тыа диибит. Баай хара тыа. Диэн өйдүөххэ сөп. Итиннэ уонна атын ити саамай сөптөөх быһаарыы буолуо дии саныыбын. Баян диэн баай, ой диэн ойуур диэн. Баян ой диэн. Онон судургу батык быһааран кэбистибит. Суп судургутук быһаарыллар дьыала дии саныыбын мин тини. Очо тоҕо баччааҥҥа диэри кини уна иччи буоллаҕа дии. Иччи буоллаҕа дии. Кини иччи айыы буолбатах сөп. Аны туран сөп итиннэ туох дииллэр дии. Баай барыылаах тойон эһэбит барыылаах диэн туохтаах эпитеттээх буолар дии. Эпитеттээх буолар. Барыылаах диэн. Итини холобура баай барыылаах диэн истэн баран аныгы хаха киһитэ туох диэн толкуйдуур. Наһаа элбэх киэҥ хиринэн барарын, кэлэрин, айанныы, барыыта кэлиитэ элбэҕэ бэрдин иһин билиини диэн ааттаабыттара буолуо диэн. Оттон урукку хуруйууларга Өксөкүлээххэ эмиэ. Өксөкүлээххэ баар. Барылаах, барылаах диэн хуруйаллар. Барыы, барыы кэлии туһунан этиллибэт онно баай барылаах диэн. Ону мин ханнык эрэ тыл умнулла сылдьар быһыылаах бу ханнык эрэ былыр суолталааҕа буолуо диэн мин би тылдьыып оҕону били туохтан үлтү күөдэллээн бараммын былыргы монголларга билигин тутуллубат да буолбут буолуон сөп. Былыргы письменнэй диэн хуругунан монгол тылыгар уонна былыргы монгол тылларыгар барыл диэн тыл бар. Барыл диэн. Барыл диэн. Ол аата гостиниц подарок диэн. Бэлэх. Ол аата туох диэн баай бэлэхтээх диэн барыл, былыр барыллаах дииллэрэ эбитэ буолуо аан бастаан. Онтон ити кэлинчэ ол тыл хуолта томнуллан хаалбыт онтон били бэйэлэри өйдүүллэрин курдук өйдөнөр буоларын курдук барыылаах эҥин диэн уһатан тэнитэн арый уларытан биэрбит буолуохтарын сөп. Онон баай бэлэхтээх диэн буолуон сөп быһыылаах. Оттон барыл диэн били предмети бэлиэтиир тыл баар дии. Ити кэлин Эти кэл кэлинники буол. Ото хим биир тэбистэн биирэ түүрдүүнү кытта хибэстээх биирэ монголлууну кытта иккиэн бир тэбистэҥник этиллэр эрээри атын атын ис хоһоонноох тыллар буолуохтарын сөп буоллаҕа. Аны туран туох диэн баары. Байдам тутуу барылы кэскил диибитти. Байанай эмиэ байанай ойуулурбутугар. Бу манна барылы кэскил диэҥҥэ эмиэ ити тыл сылдьар. Барыл диэн тыл быһыылаах араата. Подарок. Били барылы кэскил диэн кэскил кэһиилээх диэбит курдук буолан тахсар буоллаҕа. Барылы кэскил диэн ол аата кэһии кэскил диэбит курдук. Бэлэх кэскил диэбит курдук. Отон чахчы ол Баянай диэн Баянайбыт монгол тылыттан төрүттээх буоллаҕына тоҕо ол кини эпититтэрэ түүр буолан хаалыахтарын сөбүй? Холобур монгол буолун киһи Отол иһин тиминди барыл диэн монголлуу подарок диэн тыл сылдьар диэн. Күнүс тээчилэр ханатабыт, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, нүөмэрдэрбит кубулуйбаттар 32 00 66 уонна 32 11 66 нүөмэринэн эрийэҥҥит кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп, сэргиир эҥээрэр ыйытыылаах буоллаххытына оттон сураһаарыҥ, эрийэһэриҥ диэн. Сөп доҕоттор. Аны туран Байанайбыт оҕотох буолбат ээ. Били Өксөкүлээх да суруйбут Байанай алгыһыгар атын даҕаны кэпсээннэргэ үһүйээннэри хайаан даҕаны кини үөрдээх сүүрүктээх Байанай бырааттара диэн ааттыыллар. Хороҕор сэттэ бырааттаах, хороҕор тоҕус бырааттаах диэн ааттыыллар ээ. Кини кырдьаҕастара онто ол иһигэр булан туох диэннэр бааллар. Бараахы сүүрүк диэн бар, кураҕаччы сүүрүк, куралай бэргэн, Тыҥырахаан быһый, Туолдьут бэргэн, Элик бэргэн, Алып самнаҕай уонна Күөх боллох. Элбэхтэр. Мантан, мантан биллэн турар биһи барытын тыыппаппа гына баран аҕайаҕа иһин бир таарыйыахха холобур. Чэ холобур кураҕаччыны холобур хэп. Хэп туох диэн ти били күрээбити күөйээччи кураҕаччы сүүрүк диэн буолар. Куоппуту Курум хара тыа дурдалаах куоппуту күөйээччи кураҕаччы сүүрүк диэн. Сөп. Кураҕаччы диэн көтөр баар дии. Көтөр баарын билэбин. Көтөр баар бараах бииһин ууһа. Пастушок диэбит курдук Онтон уопсайынан ити байанай алгыһа баар буолла даҕаны мэлдьи мэлдьи ахтыллар Куралай бэргэн мэлдьи баар буолар, кураҕаччы сүүрүк мэлдьи ахтыллар уонна бараахы сүүрүк. Бастакыннан ахтыллаллар тикэнинээҕилэрэ ырыа уларыйа сылдьаллар. Уларыйаллар. Онон чэ кураҕаччы диэни Төрө кураҕаччы киириэхпитинэ манна телефон кэлбитин истиэҕиҥ. Наушниккын кэтэҕин. Үтүө күнүнэн. Аа, здорово, Дорообо. Ой, аа, я өттөн дойду баалая. Аа, бу быйыл бэҕэһээҥиттэн аҕа иһигэр олоҥхобут декадата саҕаламмытынан эҕэрдэлиибин эһигини уолаттары. Аа, уонна Уйбаан Ивановичка Маннык этиилээхпин: эн баай тыллаах-өстөөх билиилээх-көрүүлээх киһибиккин, эн идэҕин сыыһа талбыккын дуу диэн санаан олоробун. Эн ааттаах олоҥхоһут буолуохтаах киһи атын эйгэ бараабыккын диэн этэбин. Дьэ итиннэ Уйбаан Иванович бэйэҥ туох диэн санаалааххыный ити мин этиибэр. Ото мин Куолаһым уоҕа бэт буолла. Олоҥхоһут туойуохтаах, хайыахтаах буоллаҕай. Отон олоҥхоһукка эппиэттэспэтэ буолуо гынан баран холобур тыл эйгэтигэр барыахха эмиэ хөпөтө буолла холобур. Э, мин ити багдарын сүлбэ көрдөҕөн аайы бу хайаан эн үөрэнэр киһигиний да олох тоҕо дьарыктаммаккыный диэн көрдөҕөн аайы хулуйар буолар этэ. Ото бэйэм ити наһаа сөбүлүүбүн этини. Уонна бу наһаа элбэҕи билбитим таах хаалан эрэр дуу диэх курдук эҥин ханаалар иҥин үөскээччилэр. Чэ сөп ити ыйытыга хоруйдаата булан ти кураҕаччыбытыгар киириэхчэ. Сөп. Кураҕаччы диэни ото кураҕаччы диэн көтөр аата. Сөп. Ону хайдары киһи улаханнык кыһыллыа. Кураҕаччы да кураҕаччы ол Түргэнник сүбэр туох эрэ. Түргэн бата талгыраҕын ааһарбаттык. Буон хап-халыҥ үрүнэ сылдьар буолаллар хаас куссаҕына. Онтон бу тыл туох эрэ дьээбэлээх буолуохтаах диэммин эмиэ тылдьыттара хаһаммын аны туран тылдьыта хаһар буоллахха туох оруобуна майгынныыр тыл сылдьар эбээт бу эбээт диэн быһаарбаккын ол тыл туһунан историческай фонетика историческай лексика тыл хайдах уларыйыытын кинилэр морфологияларын быраабылаларын иҥин туһунан уопсай өйдөбүллээх буолуохтаах майгынныыр тылы көрө-көрө бу сылдьар диэн испэккин суолтатын, семантикатын эҥин барытын көрүөхтээхтин диэн сөп. Биир эрэ тылга буолбатах, атын тылларга эмиэ көрдүүгүн бар. Кураҕаччы диэҥҥэ холобура гчи диэн гша диэн монголларга даҕаны түүрдэргэ да бар идэни көрдөрөр сыһыары сылдьар. Чы диэн. Ити хараҥаччы диэн үрүмэччи мин диибитти. Ити барыта туора идэни көрдөрөр сыһыарыылаах тыллары дьылы. Туора кистэлэҥнээх тыллары дьаллары. Дьэ бу да кураҕаччы диэни ол ис хоһоонун билээри ол тылдьыттары эмиэ хааһа диэн эрэммин эмиэ монгол түрүнэн монгол тылларыгар наһаа элбэх итинник кистэлэҥ бар. Эбэҥкиттэн киириигэ итинник олук олох аҕыйаҕа. Сэдэх. Олох сэдэх буолар. Онно холобур туох диэн эбит. Монголлар бүрээт тылыгар холобур хурякшы диэн бар. Монголларга эти бүрээттэргэ хурякша диэн этэ, монголларга хуракчы диэн. Түмээччи хомуйааччы диэн суолталаах. Түмээччи уонна хомуйааччы. Түмээччи хомуйааччы. Ити монголларга да. Хураал, мунньахтарын хураал дииллэр баттэ. Итиннэ хур диэн тыла тылын олоҕо мунньуу диэни кытта сибээстээх. Онон кураҕаччы сүүрүк диэммит мунньааччы сүүрүк диэн буолан тахсар эбит. Отон ити эпитетигэр оруобуна киирэ дьэти куоппуту күөйээччи диэн ол аата барытын мунньан үүрэн аҕалааччы диэн. Кураҕаччы сүүрүк диэн мунньааччы диэн. Мин ону адьас саарбахт. Аны туран о биһи көтөр кураҕаччы ти били бараах бииһин ууһа кураҕаччы тоҕо кураҕа ол мунньааччы буолан диэн ааттанан хаалбыт эмиэ интэриэһинэй. Ото билбэтим мин атын дьоннор туох дииллэрин билбэппин. Ханна эрэ хоту диэки төрүүр быһыылаах. Хаас кус саҕана ааһарыгар тоок да халыҥ үөрүнэн кэлэн тоҕанньан ааһааччылар. Көт да көт, көт да көт буолан. Баҕар ол ол били мунньустан муста сылдьалларын иһин баҕар ол мунньар көтөр диэн ааттаабыттар. Хойуу үөрдээҕин иһин буолуон сөп. Ото холобур Куралай Бэргэн диэн дии. Кустуктаах курсуннаах Кураахтаах саалаах куоһарыылаах кустуктаах Куралай Бэргэн. Куралай Бэргэн диэн. Куралай Бэргэн диэҥҥэ эмиэ кур диэн ити тылбыт эмиэ мунньар бэргэн диэһиччэр. Тылын олоҕо биир кур-кур диэн, мунньар диэн. Куралай Бэргэн эмиэ мунньар эбит ол аата диэн өйдүөххэ. Аны туран бараахы хүүрүк диэн баар дии. Бараахы хүүрүк диэн туох диэн эмиэ? Туох баай хара тыа балаҕаннаах барбыты аҕалааччы бараахы сүүрүк. Барбыты аҕалааччы бараахы сүүрүк диэн. Ол хахалыы туох диэн баар дии бараалаһан хаамсаллар диэн били субуруһан кэккэлэһэн хаамсаллар диэн баар. Ырыаларга игин баар буола. Бараалаһа алар бараалаһа алардаан дутумер диэн да ырыалар иҥин баар буолааччылар. Ити монгол тылларыгар эмиэ баар тыл бараалаһыы бараа диэн субуруһуу диэн хуолталар. Кэккэлэһэн хаамыы субуруһуу диэн. Ол аата бараахы сүүрүк диэн буоллаҕына били булду тохтообокко хубурутан аҕалан иһэрэ буолуу буоллаҕа дии. Бу кэһэрэйдэххэ. Онон төрүттэрбит былыр-былыр хаһан эрэ барыларын ааттарын билэт, монголлуу өйдүүр ааттарын билэр буолуохтаахтар иннитин ааттаабыттар, онтон устунан ол монгол тыла умнуллан сүтэн оһон хаалбыт гынан баран ааттара хаалан хаалбыттар ол. Диэн быа холоон хабаҕалыах көһөп курдук. Сабаҕалыах. Ити өссө маннык хүрүн тиэмэттэн кыртык халыйан киирдэххэ бу дойду баһылай үөһээ бүлүүттэн олоҥхолуугун дуу диэбиккэ биир олоҥхо күнэ этэ буоллаҕа дьарбанаҕын хүлбэбэһэсчи гынаҕа онно олоҥхоҕо эмиэ бу монгол тыла үрдээх элбэх тыл киирэ сылдьар уонна бу кураҕаччы диэҥҥэ бу чин диэн сыһыарыыбыт иннэ эмиэ холобур аан алахчын хотуммут буоллун симэхсин эмээхсиммит буоллун Барыта итинник кытта ыкса ситимнээх. Ити туһунан мин хаһан эримиэ манна. Мин тинна халбахты кэпсии, быыс буллум да кэпсии хатаа да хатаа буолабын эти туһунан. Олон коҕо монгол тылын хабыдыала диэн тоок били баллайар баһам хара баһаам доҕор. Киһи сөҕүөн курдук. Ити туйаарыма куобут, айталыын куобут, ньургун боотурбут, мүлдьү бөҕөбүт, аттар монголлуу тыллары дьэллэр. Те ол туспа кэпсэтии. Олоҥхо диэн тылбыт баар дии. Олоҥхо күнүнэн хибэс. Үлэччилэр оҕо хорох дьоннор дьэ хабыссымьяннан дьэ кэлэ монгол диэбит буола-буола хакатылын дииди кыыһырааччылар иҥин. Ол гынан баран олоҥхо диэн ис хоһоонун быһаарааччы уоҕа. Олон отону тылдьык сүрэҕирэн биир эмэ киһи бүрээт ту монгол да тылдьытын көрдүннэр. Олон олонхи диэн большая часть множество Туохтаҕын наһаа элбэх диэн. Олоҥхо тойуга дииллэр. Өксөкүлээ ээ Ойуунускайдааххаҥын олоҥхо тойуга дииллэр. Көннөрү олоҥхо да диэбэттэр мэлдьи олоҥхо тойуга диэн. Улахан тойук диэбит курдук ол. Большая часть множество большинство диэн. Ким эмэтиннэ чугас монгол тыла бар бөһүрэҕирэн бэлэһин олонхи диэн бээтинэ сылдьар. Буолуо дии саныыбын мин холобур. Ону кытта сибээстиим. Атын түүр тылларын кытта тэҥ наһаа элбэхтик тэҥнии сатаабытым. Кинилэргэ баара буоллуур диэн кыһана-кыһанабын. Уох кинилэргэ итинник тыл. Оччону бу олоҥхо диэн тылбыт эквивалена аҥаардас ол туохтарга монгол тыллаах омуктарга. Олоҥхо геройдара абааһылара даҕаны бile айыылара даҕаны үгүстэрэ ол туох хахал э монголлуу туохтан тардыылаахтар. Айталыын куо диэни бу бүтүрдэ хаһан эрими кимнээххэ кэпсии хатаа да хатаа буоларбын өйдүүм. Айта диэн монгол омуктарыгар кыраһыабай диэн. Кыраһыабай. Кыраһыабай. Лын диэн дьахтар аатын сыһыарыыта. Ой лун. Ой лун, тем лун эҥин диэбит курдук лун лун диэн дьахтар аатын сыһыарыыта. Айталыын диэн кыраһыабай диэн. Айта диэн маҕаһыыннар баар буолааччылары. Монголия устун хаамарыттаха холобур. Калмыкияҕа мин баар Калмыкияҕа эмиэ бааллар. Айта диэн ааттаах маҕаһыыннар баар буолар. А Айта диэн икки аата уох Айта диэн. Айта диэн. Айталыын диэн ой илэбээтин айдыр. Туйаарым Туйаарымабыт эмиэ оннук буоллаҕа дии. Туйаарыма диэн ото монголларга бүрэттэргэ эмиэ туя туя диэн бу сен тылын олоҕот биле саран туя диэн ырыаһыт баар этэ дии хаха Инне биһиги өссө хитерен биэриэхпит билигин булнаҕына биһиги бэт кылгас угуйукка барабыт ол кэнниттэн байанай биэригэ эмиэ холбоһуохпут бүгүн айылҕаҕа сыһыаннаах булкалка сыһыаннаах тыллары түөһэбит. Өссө төгүл дорооболорун күндү доҕоттор эһиги тэтим чааһын иһинэн байанай биэриини истэ олороҕут, көрө олороҕут, оннуттан истээччибит көрдөһүүтүнэн бүгүн биһиги булка, алка, кыылга, сүөлгэ, сиргэ, уокка, айылҕаҕа сыһыаннаах тыллар төрдүлэрин, төбөлөрүн түүһэргэ холонобут. Оннуттан эфиргэ тахсааппытын кэннэ биһиэхэ истээччибит кыттыһар диэн буолла. Дорообо. Үтүө күнүнэн. Дорооболору. Дорообо. Бу Мэҥэ Хаҥаластан Гаврил Гаврильев диэн хаҥарабын. Сөп. Бу байанай биэриини истэммин дойду баһылайа дьэ уот харахха эттэ Уйбаан Уйбаанабыс олоҥхолуоххун сөп ээ доло. Онно туох да куолас наада тоһуох, тыл баайа наада, тыл баайа. Маһы-оту, кыылы-үөлү хоһуйуу. Онон Уйбаан Уйбаанабыс Анаһайын Нөрүҥгүрүүгэ олоҥхоһулаан доллоһото олороргун көрбүт киһи дьон баҕаба. Бу кэстибэтиҥ буолуо. Ээ биирдэ. Сөп махтал. Иин олоҥхоһут оҥороору дьон баҕа бөҕө эбит. Оттон үчүгэй буллаҕа дии. Үчүгэй үөҕэн этэллэрэ буоллаҕа йотто. Туоххара дьоҕурдаан хаала сылдьар дииллэрэ буолуо. Үчүгэй доҕоттор. Дьэ онон туйаа диэн тылбытын ити хитэри быһааран биһиэхэ онтон дьэ кыылларбытыгар киириэхпит. Туйаа диэн туох диэн? Туйаарыма куо диэнтэн. Туйаарыма куо диэҥҥэ холобура тылын олоҕо туйаа диэн монгол бүрээт. Ото монголлар тыллар. Монголлар бүрээттэр калмыктар тыллара почти биирин тэҥэ. Сөп? Монгол тылларыгар туйаа диэн сияние, свет, блеск диэн. Ол аата туох диэн? Саран туйаа диэнэ сара диэннэри кинилэргэ ый диэн, ый саран туйаа диэммит ый чаҕыла диэн. Туналҕана. Туналҕана диэххэ сөп. Аны туран эпитетэ барытыгар туйаарыма көбүкэнэ туналҕаннаах ньуурдаах диэн. Не, туналҕаннаах ньуурдаах туйаарыма куо диэн ол туналҕана барыта этиллэ сылдьар. Тинне туохтаҕаны монголларга да бүрээттэргэ да туйаана, герел туйаа, саран туйаа, ким ган туйаа, ган туйаа диэн ааттар наһаа элбэхтэр. Ити ким даҕаны мөккүһэр кыаҕа ити олох ырылыччы көстө сылдьар. Аны туран сыарыыта ма диэн туйаарыма. Дарима, Гэрэлма, Сысыгма диэн ти имити дьахтар аатын сыһыарыыта ти ма диэн сылдьара. Сөпчө бар айанныгар наһаа туора. Биһиги булана кыылларбытыгар киирэбит чахлоор тиин кырына солоҥдо куобах саһыл курдук чатылларбыт паалар интен биир-биир бардахпытына. Тиин диэн ото туох түүр омуктарыгар тиин тиен диэн буолар. Тиен. Татардарга иҥин холобура тиен, татардарга башкирдарга иҥин тиен диэн. Итиннэ туохтаҕаны ити дьиҥнээх былыр-былыргаттан бэйэбит Бэйэбит дьэбидэр тылбыт. Сөп. Кырынаас диэтибит да. Кырына, кырынаас. Кырынаас Кырынаас горностай диэн буолар, интибит буллаҕына. Кырынаас диэн хахаҕа былыргыттан туох дии үйэн диэн буллаҕа дии. Үйэн диэн. Сөп. Ол баарын үрдүнэ тоҕоро нууччалартан горностай диэн тылы дьарбатта кырынаас диэн. Кырынаас диэн ити бу нууччаттан киирии тыл. Нууччаттан киирэн тоҕону ылбыттар дьиҥинэн үйэн диэн. Ти монголларга эмиэ үйэн диэн. Ти бэйти хайдах дьарын курдук этиллэр. Сөп диэн солоҥдо диэммит монголларга солонго диэн буолар. Солонго диэн. Солонго. Өсө эбэҥки тылын сорох диалектэригэр имэ солонго диэн буолар. Солонго диэн баар. Солонго. Итэтэн биир төрүттээх тыллар буоллаҕа дии. Ото былыр-былыр хан алтыһыыбыт ынырык элбэх буолла былыр. Ол тоҥус манчжур тыллаахтар даҕаны монголлар да түүрдэр наһаа элбэхтик алтыһа буккуһа хааһылаһа хардары тэһэдиилэһэ эр ойох ылса олорбут дьон буоллахпыт. Аны туран монгол тылыгар солонго диэн тылбыт кустук диэн эмиэ тылбаастана. Кустук Радуга диэн. Тэбис-тэҥник Тэбис-тэҥник. Тэбис-тэҥник этиллэр суруллар эрээри солоҥдо диэн колонок диэн уонна кустук радуга диэн солоҥго. Хаһан эрэ социальнай ситимҥэ биир видеоны көрбүтүм онно хындааскы чэ бу долгаан кыыһа табанан айаннаан үһүрэннэ уу тайҕаҕа таҕыстахха наһаа да үчүгэй холинга тахсара диэн холинга диэн ити кустуга этэллэр эмиэ э ол туох буолу эмиэ ити ол эбэҥки тылын хабыдыылын ханнык эрэ диалегынан ол туох солинг Эбээнни Солинга диэн буолар арба. Эбээнни Солинга диэн кустук. Оннук баар. Биһиэхэ өссө биир истээччибит кыттыһар. Олу. Олу. Үтүө күнүнэн истэбит. Үтүө күнүнэн бу Дьокуускайтан Владимир Зуннатов. Иван Иванович наһаа өхтөрдүҥ, наһаа убаастаатым, наһаа тылы билэр эбиккин. Эп бу байанай олоҥхо диэн тыллары быһаарбытыҥ наһаа үчүгэй эптэ. Уонна димин туга диэххин баарым. Барылас диэн тыл сир аата ити хоту баар эп. Верхоянскайга. Чугурдаутар арыы баар Барылас диэн э. Оттон Барылас буллаана род племени Тамерлан. Тамерланың Барылас племеттен төрүттээхи. Монгол бииһин уһун аата Барластар диэн. Да, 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 Барылас, Барылас кини племете Барылас диэн. Чингисид буотах диэн Тамерланың. Кини барылас племэтэ. Итини бар этигим барыбын. Ону сенен эн үчүгэй улахан кинигэ таһаарарыҥ буолла наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Билигин дьоҥҥор хаалларыаҥ этэ буолла. Ээ сөп баһыы бүтүө тылгар. Сөп. Сөп. Ити өссө биир истээччини холбуоххонтон хоруйдуохпут. Алло, дорооболору. Дорооболору. Үтүө күнүнэн. Бу Уус-Алдантан Диксиниттэн Афанасьев Егор Егоровичпын. Ээ билэр киһибит ээ. Это Уйбааны билэбэ. Дьэ, наһаа ол гынан баран ити наһаа монгол тылтан дьэ олоҥхобутун иҥиммити барытын монголлар айбыттара, оннуктар айбыттара, манныктар айбыттара дии-дии наһаа туохтаан барытын туохпутун онно-манна биэрэн кэбиһимиэххэйин. Бэйэбитигэр да ити кураҕаччы, куруга кураҕаччы кыыллаах диэн ити кулун куллустууга эмиэ баар дии. Ээ. Ону мин эмиэ көрөөлөммүн уоккулуу илдьибиттэн кулун куруга кураҕаччы кыыллаах эҥин диэн. Уонна ити холобура ити холобура Украиналар бааллар дии ити билин дьэ туохтуур дьоннор бу. Майдан да майдан дииллэр дии. Биһиги былаан эмиэ айдаан диэн тыллаахпыт дии. Оччоҕуна бу дьонноттон биһи кэлбит курдук буолан таххабыт да. Ээ уох майдаан диэн түүр тыла. Түүр омуктарыгар баар тыл. Ити бэйэбит төрүт тылбыт. Аа, наһаа итинник ону маны бартын майгынныы тыллары бартын итигитик бэйэбитигэр туохтаан иһимиэххэйин диэн этэр. Сөп, дьыгыр дьыгыребис. Туоххун санааҕын иһиттибит, өйдөөтүбүт. Ити барылаһахтан ааста. Ээ, вот он ити барылыыр диэн тылтан үөскээтини. Оннук буолуон сөп дии. Ол оннук ол иһир арыы диэтэ батты. Холобур ханнары үрэх сүүрүгэ кэлэн хайдары түүрүллэр наһаа туруору кытыллааҕа буолуо онно кэлэн долгун кэлэ кэлэ уу тыаһыра барылыыра буолуо баҕар. Ол иһин барылас диэхтэрин сөп. Биһиги баай барылаахпытыгар бэлэхтээх арыыбыт буолбата. Баҕар бэлэхтээх буолуо. Ээ, кырдьык даҕаны. Ээ, баҕар туора баай бултаал алтаах ири холобур. Аны туран дьааҥыларын балан хакатылна биир архаичный форматын иддьэһэйдьэр. Уларыйбакка олох былыргылыы дьэһэйдьэр дьоннор ээ. Кэнсиэр билинэн хаалбыт диир буллахпыт дии. Сөп, те кыылларбытын айаннаан иһиэҕэр. Куобах саһыл бөрө диэннэрбит. Куобах диэн оттон куобах диэн тыл хантан үөскээбитин хакосуунайдары быһаара сатаабыттарын элбэхтэ мин ааҕан турабын ээ. Атын омук ити уруулуу омуктарга бараларыгар улаҕатын атын. Түүр омуктара бука бары куобаҕа коян, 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 хозан эҥин дииллэр. Туохтар монгол омуктара туулай, туулай, туулай дииллэр. Эбэҥкилэр оттон мунду дииллэр быһыыла. Мунду уонна өссө туксаки дииллэрин билэбин. Сөп. Чэ ол куобах, ити куобах диэн хантан үөскээбитэ чуолкайа биллибэт. Туох да диэн этэр кыаҕым суох. Биһиэхэ эрэ баар тыл. Биһиэхэ. Сөп саһыл диэн баар дии. Дьэ бу интириэһинэй тыл. Э, саһыл диэн туох диэн. Саһыл диэн өтө туох диэн. Мин итиннэ туох даҕаны оту уруккаттан этэллэр этэ. Бу яшыл, жашыл диэн түүрдэргэ түүрдэргэ саһыл, жашыл, яшыл диэн туох диэн. От күөҕэ диэн. От күөҕэ диэн суолталаах. От күөҕэ диэн ээ. Чээлэй күөх от. Чээлэй күөх от күөх. Ити холобура саһыл сыһыы диэн баар диэн Аммаҕа били суруот били обонуналынан хордоммут эрэй бөҕөнү көрбүт сирдэрэ саһыл сыһыы диэн. Баҕар бу от күөҕэ күп күөх хонуулааҕа буолуо баҕар. Ото Аммаҕа чото чахчы күөҕэ дөнөр буоллаҕа дии. Оттон ханаһытан көрбөтөх иримэ мин кыһын эрэ көрбүтүм хайынгытах хайынгыты ол гынан баран саха тылыгар саһыл диэн саһархай диэн саһархай диэн суолталаах арыы саһыл хааннаах арыы саһыл хааннаах диэн баар били Өймөкөөннөр төрүттэрэ саһыл бытык диэн киһи бар. Ол араас бытыктаах. Кини ойоҕо саһыл мөндүкээн диэн. Саһыл мөндүкээн диэн бар. Күөх мөндүкээн диэн буотах был. Күөх бытыктаах диэн буотах. Күөх буолбатаҕа буолуо. Араҕаһа буолуо бу кэһэрийдэх. Саһархайа буолуо. Онон ити холобура саһыл диэн тылы биһиги төрүттэрбит саһархай өҥнөөх диэн ааттаабыттар. Билигин ону хайдар олоххоччу тутуллубаппат саһыл. Саһыл өҥнөөх диэбэппиппит. Отон биирдэ эмити дэҥҥэ арыы саһыл хааннаах. Арыы саһыл хааннаах иҥин эрэ диэҥҥэ туттуллар. Онон ити былыр түүрдэргэ баар, түүр омуктарыгар бар, бука барыларыгар баар от күөҕэ диэн өҥнөөх. Ол тыл тоҕо эрэ биһиэхэ кэлэн саһархай диэн буолан хаалбыт уонна саһыл сыһыы баҕар ол күөҕүн иһин буолбакка саһархайын иһин ааттаммыта буолуо. Баҕар туох эрэ онно дьикти от үүнэр, хайын тиийэн көрбүт киһи баҕар били алтан от, ньээм бөҕө үүнэн сап-саһархай буолан көстөрө буолуо баҕар. Билбэтим холобур. Отон саһылын диэн кэм кытарымтыйан көстөр саһархай буоллаҕа дии. Это ким билэр кытарымтыйара да буолуо, то саһархайдыҥ ити. Саһархайдыҥ. Сэ буоллун. Тени оттон аммалар истэр буоллаххытына баҕар эрийээриҥ уонна чахчы сыһыыгыт оннугун дуһуоҕун доттон. Ой, саһархай диэн тыл баар дии. Аан бастакыта саһыл диэнтэн үөскээбит буолуон сөп. Холобура чаҕыл диэн тыл баар буолла, чаҕылыйар диэн. Чаҕыл диэнтэн чаҕылхай диэн тыл үөскээбит. Саһыл диэнтэн баҕар ол саһархай диэн үөскээбитэ буолуо дии. Оннук буолуон эмиэ. Сары, сары диэн ааттыыллар холобур. Түүрдэр сары дииллэр. Сары дииллэр. Монгол омуктара шара. Шара дииллэр. Сөп доҕоттор. Чэ саһылы аастыбыт. Саһылы, саһылы аастааммыт аны бөрөҕө тиийэбит. Бөрө аата туохтар? Эбэҥкилэр иргичи. Иргичи. Ирги диэн кинилэргэ кутурук. Кутурук. Кутуруктаах диэн буолар иргичи. Харыс тыл буллаха дити. Харыстаан били табаны иитэр омукка диэн бөрө диэн туох да иэдээннээх харамай буолла. Инньэ гынаннар били аатын эттэхпитинэ истэн кээһиэ билбэтин диэннэр били албыннаһан, били ньымааттаһан ити иргичи кутуруктаах диэн ааттыыллар. Оттон бүрээттэр даҕаны монголлар да шоно чоно шоно дииллэр. Шоно чоно дииллэр. Оттон туохтар түүр омуктарыгар почти барыларыгар кэриэтэ бури, бөрө, пөрө, бөри иҥин диэн буолар. Ити Бөрө диэн туох таһаарбах бэйэбит тылбыт. Бу это аны туран туохтар эти казахтар кыргызтар бөрөнү каскыр дииллэр. Ити Азербайджан турак диэки курт дииллэр бөрөнү. Курт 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 дииллэр. Сөп. Сөп. Биһиэхэ истээччибит кыттыһар ону истиэххэ. Алло. Дорооболор. Бу Дьокуускайтан тиийдим. Маннык дьэн туохпун мөккүһүөхпүн баҕардым хайдаара. Ээ дьэрэ. Туох ити монгол тылыттан дуу или түүр дуу диэн наһаа туохтук иһиллэр. Холобура саха түҥ былыргы норуот дэнэр буолла дьэ холобура кэнники оннук иин дакаастыыллар дьэ. Ээ сөп. Раскопкаларынан иһин. Аны ити наһаа барыта хантан эрэ монгол тылыттан дуу ол хантан эрэ түүр биһи бэйэбит холобура түүр түүрдэри төрүттээбит курдук буолуохпутун сөп научнай дакаастабылынан. Аны ити наһаа барыта монголтан дуу хантан дуу кэлбит тыллар курдук этэҕиччи диэн ити мөккүһүөхпүн баҕарабын. Монгол тыла наһаа элбэхтик киирэн кыбыллыбыт гынан баран түүрдүү ити түүрдүү диирбит ити аата төрүт бэйэбит киэммит диэн. Ити бэйэбит былыр былыргаттан айыллыахпытыттан ыла хас эмэ тыынча сылы быһый дьэр бэйэбит түүрдүү тылбыт. Түүрдүү диэни бэйэбит киэммит диэн өйдүөххэ Аны туран манныгы бэлиэтиэҕэ баҕарыллар. Ити монголго ханыылыы тыллардаахпыт, монголтан киири тыллардаахпыт тиибит, ол гынан баран бу билиҥҥи монгол тылын тылдьыттарын арыйан көрдөххүнэ, хөптү биһэр тыла аҕыйах курдук буолар. Биһиэн ордук буоллаҕына былыргы монгол тылыгар суругунан монгол тылыгар. Письменный монгольский диэн. Суругунан монгол тыла диэн уонна билиҥҥи бүрээт тыла туох даҕаны наһаа былыргы төрүттээх. Монголлар тыллара дэлби уларыйан хаалбыт, Отто бүрээт тыла били кытыыга олорбут бу тыа быыһыгар саһан олорбут буоланнар тыллара кэнсиэрбэлэнэн хаалан хаалбыт улахаамай былыргытынан. Онон ти бүрээт тылыгар наһаа майгынныыллар олор. Уонна оттон хахалар төрүттэрэ били Байкал күөл кытыы олорбуттара дииллэри эмиэ холобур олохтоох. Отун монголлар аймахтар буппут хардары ылсан бэрсэн биһигиттэн төһөн ылбыттарын кинилэргэ даҕаны туох да харабаһаама битэ буолуо. Онтон буоллаҕына түүрдэргэ сыһыаран эттэххэ хаха тыл ордук Бу билиҥҥи түүр тылларыгар буолбакка былыр Орхон Енисей били хуруктаах таастарыгар хуруллан хаалбыт тылга ордук чугас диэн. Былыргы хууннар тылларын диалега буолуон сөп диэн хаха тыла. Сөп. Онон бэйэбит киэнэ. Сөп тоҕотторону буллаҕына биһиги эһэбитигэр киириэххэ. Ээ, сөп эһэ. Эһэбит дьэ бу эмиэ интириэһинэй тыл. Эһэ диэни тутуох диэн били Өксөкүлээх Өлөксөй 22 арааһын булла этэ эһэ диэн тылы. 22 арааһын булбута. Бу араастаан тиллэр уонна буллаҕына кини туох диэннээх этэ. Эһэ диэн харыс тыл диир этэ хэп кини. Бу хаамай төрдө буолуон сөптөөх үс тыл баар этэ диир. Аабый, хокту уонна талкы диэн. Хоктуула диэн буолуо. Хоктуула, хоктуула бырастыгын. Хоктуула. Хоктуула. Ити үс тыла бу дьиҥнээх эһэ аата маннык буолуон сөп диэн кини ылыктаабыта баар. Ото туох диэн билиҥҥи түүр омуктарын тылларыгар эһэни бука бары аюу дииллэр. Аюу. Аюу. Ити ханна Артекка били хынньаммыт оҕолор бил Артекка этэ дуу ханна Крымга ханна эрэ аюу даак диэн баар эһэ хайа диэн. Эһэ хайа диэн. Аюу диэн. Дах диэн Дах диэн тыа диэн. Биһиэхэ тыа диэнинэн киирэр дьирэ. Сөп. Оттон монголлар ити тыл эһэни баабыгай дииллэр. Хахаҕа билигин туох диэн тыл барбыт эти? Баабый наһаа күүстээх баабый баҕайы киһи диэн били бытаан көнтөрүк доруобай баҕайы тохто наһаа күүстээх иҥин киһини баабый киһи диибит. Баабый баппаҕайынан хам тутан ыллаҥын диэххэ сөп. Ити баабый диэн ити баабый диэн тылбыт ити. Эһэ диэн тыл араата көһөн кэлэ сылдьар быһыылаах. Ото биһиги эһэ диибит. Ким даҕаны ханнык томук эһэ диэбэт, эбэҥкилэр даҕаны эһэ диэбэт. Кинилэргэ амака, амикан диэн буолар буллаҕа дии. Оттон ити эһэ диэн тылы аны туран били эһэбит били эһэм оҕонньор диэбиккэ дылы били дедушка диэн хуолталаах тылы кытта тэбис тэҥник этиллэр баҕар ол тыл сылдьара буолуо дуу диэх курдук киһи. Кынан баран итиннэ эмиэ ханыахпар эмиэ харыс тыл сылдьар быһыылаах былыргы монгол тылыгар эхэ диэн большой великий диэн улахан улуу диэн. Билиҥҥи монгол тылыгар дэлби уларыйан их диэн буолааччы. Их дииллэр. А то былыргыта эхэ диэн. Эхэ. Бүрээттэр кытта эхэ дииллэр. Оруона биһиги эхэ диэн курдук иһиллэр. Улахан, күүстээх, улуу диэбит курдук. Сөп ити курдук эһэнэн бу билигин угуйукка барабыт, өссө даҕаны салгыы араас кыылларга киириэхпит, арахсыман, бииргэ буолуҥ. Күнүс тээчилэрбит биһи биэриибитин салгыыбыт. Бүгүн булка-алка, тыаҕа, кыылга-сүөлгэ уонна айылҕаҕа сыһыаннаах тыллар төрдөлөрүн төбөлөрүн түөһэбит. Оттон салгыы биһиги дьэ баран иһэбит. Оннуттан наһаа элбэх тылы бэлэмнээбиппит. Ол гынан баран бириэмэ барытыгар тиийбэт диэмит. Маннык интэриэһинэй өрүттээх тылларыгар биһи тохтоон ааһыахпыт. Ол инниттэн билигин биир истээччибитин холбуохха. Дорообо. Дорооболору. Дорообо. Оттон ити хоролуу тыл диэн баар эбитти. Ээ, баара. Ону билэр диэн этэллэр этэ. Уонна ити тигрбыт баабыр диэн ыйдарди. Ону хайдах быһаарарбыт буолла? Бу бу каналлаахпыт. Сөп. Махтал. Так, тигр. Так, туох диэтилэр? Тигр, тигр, баабыр. Бар бар кыл диэн бар буолааччы олоҥхоох тыллар. Олоҥхоҕо бар кыл диэн бар. Түүр омуктарыгар тигры бар диэн аттыыллар. Бар диэн аттыыллар. Бар барыс. Оттон бу Сибиир Сибиир нууччаларыгар, Сибиир олохтоохторугар, Сибииргэ олохтоох түүрдэргэ хорохторугар баабыр диэн. Баабыр. Баабыр диэн. Онон бу Ити холобур Иркутскай туоҕа эмблемэтэ туох диэн этэ. Тигр да диэбэттэр, зверь бабр диэн ааттыыллар этэ. Ол тигр уйуламмытын хойуккааҥҥа диэри бабр диэн. Онон бэйэбит тылбыт. Ити бэйэбит тылбыт. Хоролуу хаҥа диэн хурукка бичиккэ хуруллан хаалбыта сэһэн болоҕоро баар этэ. Онно буоллаҕына ойуун кыырытыгар ахтыллар диэн этэ. Диэлги далгы диминин иксир хоро дьуорту ньуоньаҕаан диэн. Итини мен хаһан эрэ өрдөөҕүтэ олох отучча сыллааҕыта дуу. Биир туох бүрээ дойууна Хорин, я хоринский шаман диир хоройуунабын диир киһиттэн ыйыталаһан көрбүтүм ээ. Ити тыллар туркаттан билэр буоллаҕым дии. Бу маннык тыл баар. Бу өйдүүгүн дуһуохту бу тылы диэбиппэр делги-далгы диэппин кытта киһим соһуйуу боҕун соһуйбута. Чисто бүрээттии сылдьар дии бу диэбитэ. Делге-далга. Кинилэргэ делге да далга да диэн тылдьыкка шаманское преподношение пищи диэн. Ол аата делги-далгы диэн ойуун кинилэргэ бил абааһыларыгар буолуо буоллаҕа дии. Туох да ас-үөл бөҕөнү бэлэмнээн баран ыҥырар тыл эбит. Делги-далгы. Ас бөҕөнү тартым диэн. Ити курдук ээ. Ити хоролуу хаҥарар, бүрээттии хаҥарар дьон баар буола сылдьыбыттар, ол чахчы. Өссө биир нүөмэри телефон истэбит. Онтон биһиги салгыы кэпсэтиэхпит. Алло. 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 Здорово. Здорово. Бу үөһэ дуулаҕалаах Топтороппуонньа Уйбаан Уйбааныс өйдүүрүн өйдөбөккүн миигин. Ээ дулҕалаахха сылдьан бөҕө бу. Биси бастакыта бастакыта эппитим дуулаҕалаах диэн дуулаҕа диэн бу туа диэн тылы дьонтон мөккүһэн этиһэн кыайбатым. Дуулаҕа диэн оттон мин билэбинэ киэҥ-куоҥ дайдыһап. Аны тыына бу туохан тыынса 982 сыллаахха оҥоһуллубут туохан саха тыла диэн бэһис кылааска уһуруллаһаллар өргүө диэн тыл баар. Бу биһиги биһиги билэргитинэн дайдылар дайдылар билэргитинэн. Дьабарааска Ону би ити өргүө диэн ааттыыбыт. Бу хантан кэлбит тылы өргүө диэн. Бу би эбээн тыла буолбатах эбит. Эбээн этим мин билбэтим. Аны аны ону би кытта тэҥҥэ ити өргүө чыҥырыккаан килэҥсэ диэн тыллар. Бу эмиэ моддуол тыллары буолбатах бу хакка тыла. Тыллары бэйдэ үөрэтиэх тустаах буолла. Тоҕо манна туттубат буолан хааллар. Итини биричиинэтэ төрүөтэ биир саныыбын. Тоҕо диэтэххэ ханнык баҕарар омук омук бэйэтин төрүт дьарыгын үүннэрбэт, сайыннарбат буоллаҕына, Кини уонна буоллаҕына кини атын омуктарга бааттаран өлөн сытан иһэр. Иннигинэн биһиги төрүт тоҕо дьарыктамма буолаалбыт ити уонна биһиги туох диэн ханыгыт бу холбор Өйдөөтүбүт махтал буоллун. Сөп. Ити дуулаҕалаах да дулҕалаах да диэн урут дьиҥэр төрдө дулҕалаах диэн этиэ. Ону кэлин кимнээх эрэ бу дулҕа буолбатах биһиэн оннук куһаан биһиэн дуулаҕа диэн манна Хуо, дулҕалаах үрэҕин устун ханнык да дулҕа хуоҕа. Аны туран. Дулҕа хуоҕа. Ону тоҕо оччону дуулаҕа хайда дуулаҕа буолуоҕай? Вот ити урукку дулагалаах диэн дулагалаах диэн хуруллуталаан хаалбыттара бааллар. Итини ону көрө-көрөлөр ити холобур дулҕалаах олохтоохтор биһиэни дулҕалаах диэн буолбатах дулҕа манна суох дуулагалаах диэн буолуохтаах диэн мөккүһээччилэр мэлдьи. Тулга диэн оттон туох буоллаҕай? Тирэх опора диэн. Тирэх опора диэн эмиэ ити монголтан киирии тыл диэн. Аны туран баллаана чыҥырыкаан диэтэ дии. Чыҥыр чыҥырыкаан диэн Чыҥырыкаан диэн кутуйах. Бэйэбит тылбытын диэтэ ити буллаҕына Эбэҥки тыла. Эбэҥки тыла туох таһаарбаҕа оҥор. Туох диэн. Бу манна чиҥэрэкээн, чиҥарикаан диэн ити эбэҥки тылыгар кутуйах диэн суолталаах. Ити дьабараскы дьабараскы диибит диибит. Үргө, үргө диэн. Ити ханнык таан омукка тиннэ майгынныыр тыл уоҕат үргө диэн. Мин ити эмиэ анаан хаһан эрэ хаһан көрө сылдьыбыт тылы. Аны туран биһиги дьабараскы дьабара диибит дии. Итини сорох дьоннор били Еврашка диэн нууччалыыга баар тыл сылдьар дииллэр. Ол гынан баран тим былыр монгол тылларыгар дьабараскыны, дьабараны зумара. Зумара диэн баар. Зумара дииллэр. Дьабара диэн тылбыт оһой дьэрэ. Ити нууччаттан киирии тыл буолбатах, ити дьиҥнээх ол былыр үөттэн ыла тутта сылдьар. Монголлары кытта уруурҕаһар зумара диэн дьабара диэн тылбыт сылдьар ити. Дьабара диэн тылбыт. Дьэ салгыы бүүчээҥҥэ киириэххэ. Бүүчээн тылын ыйытыах буолбутум бу бүүчээн диэн Бүүсээн диэн ити мин наһаа үчүгэйдик билэбин диэн хүс бырыһын эрэллээхтик этэр кыаҕым суох эрээри итиннэ арааһата туох диэн. Эбэҥки тылын сорох диалектарыгар ити кулааһайы ити изюбр диэн буоллаҕа дии. Кулааһайы бугу дииллэр. Бугу. Таба ханнык ити благородный олень диэннэр бааллар бат ити били үрдэ бүтүн толбоннордоох. Кулааһай. Ол кулааһайдыҥылар. Олору бугу дииллэр. Бугучаан. Оччоҕуна Бугучаан диэн буоллаҕына Бугучаан диэн Бүгүчээн диэн буоллаҕына кыра кыра таба диэн буолуон сөп. Ото бүүчээнин кыра таба бииһин кыра таба бииһин уу буоллаҕа. Итиниэхэ майгынны бүүчээҥҥэ майгынын үүтээн диэн тыл баар. Хороҕотугар хороҕо дьонун дьүүчээн диэн түөлбэ тылларгар этиллээччи. Ити дьуу эбэҥки тылларыгар дьуу диэн отто туох диэн дьиэ диэ хуолталаах. Дьуу диэн. Дьуккаах диэн тылбыт баар бэтте. Дьуккаах диэммит Дулгак диэн эбэҥки тыла сылдьар. Биир биир дьиэҕэ олорооччулар диэн. Холобура үүчээн диэн тылбыт барбат этэ. Үүтээн. Ити билигин үүтээн диэн барыйаанынан туттуллар. Былыргыннан үүчээн диэн буоллаҕа. Үүчээн диэн дьүүчээн диэн. Дьүүчээн кыра дьиэ диэн. Чээн диэн кыччатар сыһыарыы. Дьүүчээн кыра үүчээн, кыра дьиэ диэн. Ол тыл ити киирэн дьыта сүтэн баран ол үүчээн буолан бу билигин биһиэхэ хаалан хаалбыт. Бочугураска киириэххэ эрэ. Бочугурас эмиэ бээр интириэһинэй төрүттээх тыл. Бочугурас диэн отто киһи барыта отто билэр көтөрө. Сорох улуустар бөчүгүрэс дииллэр. Ити Бүлүү хүннүн диэкки сорох улуустарга буучугурас, быычыгырас Буучугурас, быычыгырас диэн буолар. Ото литературная бочугурас диэн буоллаҕа. Итини мин истэ бочугурас саҥатын тобары сүүстэстэн кэлбит дьон буоллахпыт. Үчүгэй баатык тыа быыһыгар минньигэй испаатык быычыгыр диэн хаҥара. Быычыгыр диэн үчүгэй баатык киһи били манньыйан курдук минньигэй испаатык хаҥарар. Ону истэ-истэбин этэбин эт. Бочугурас да бөчүгүрэс диэн арааһата сыыһа этэллэр быһыылаах дьиҥнээҕэ быычыгырыырын иһин, быычыгыраан хаҥарарын иһин быычыгырас бучугурас диэн арыы хөбө буолуо дии саныыр этим. Онтон кэлин били хахалары кытта төрүт ибэстээх отто былыргы түүр тылларыгар божир диэн бочугураһааттыыллар эбит. Ити тылбыт сылдьар эбит божир диэн. Ото бэйэбит төрүкү тылбыт эбит. Сөп. Аны туран улар диэн тыл баар. Улар диэн бу отон улар диэн тебе эти мен халбак туохтаах тылы. Барьяннаах. О, барьяннаах диэн буолбатах. Ото улар диибит. Улар. Тыһыта куртуйах бэйэтэ улар диэн буоллаҕа. Хара улар диэн буолар. Ол уларыҥ туох диэн. Атын уруулуу омуктарга ити холобура татаардар даҕаны, башкирдар да, казахтар даҕаны, бэл монголлар иҥин бүтүннүү улары сойор дииллэр. Сойор диэн Сор, сор, сойор, сойор дииллэр. Ити биһиги суор диэн тылбытын суор диэн тылбытын ол биһиги ол суорга воронҥа көһөрөн биэрбиппит былыргыта улар диэн тылбытын быһыыта. Ол оннугар улар диэн улар диэн билигин тылдьыкка ити интернеккэ киирэн көрүөххэ сөп. Улар диэн хайалаах иргэ үөскүүр ити эмиэ мас көтөрүн ааттыыллар. Индейка бииһин уга. Улахан баҕайы туолка. Ити тас дьүһүнэн инти хайдар ити биһи тыһы куртуйах бочугурас курдук. Туох улахан баҕайы буолар. Инньэ гынан биһиги төрүттэрбит былыр истиэп хайаларын таһыгар сылдьан эрэннэр онно баар көтөрдөрүн аатын улар диэн аҕаланнар манна бэйэбит бу хоту сиргэ баар улахан баҕайы хара көтөргө сыбаан сыбаан улар диэн улар диэн улар диэн тылдьыкка көрүөххүтүн сөп барытыгар баар ол мас көтөрүн аата хоҕурууҥҥу туох манна хуох ити холобура кырса диэммит баар дии Кырса диэн баар батта. Ити от итини мин быһаарыым бу батаҕым минин дэннибин элбэхтик хуруйаллар да этэллэр да эти истиэпкэ бар корсак диэн саһыл баар батта кыра саһыл. Истиэп саһыла кып-кыра хатан хаалбыт курдук буолар били уҥуохта тидии били сыккыраан сырдьыгынаан кып-кыраҥ буолар. Ол истиэп саһылын корсак диэн ааттыыллар. Ол аатын аҕаланныммыт биһиги истиэптэн кэлэн төрүттэрбит манна көһөн кэлэн бараннар тыаҕа онно майгынныыр кыыл сылдьарын көрөм ээ бу кырса кырсак баар эбит туу диэннэр кырса буола хаалбыт аата. Саһылы көрбөккө уҥуордаан тиийбиттэр буоллаҕа. Сөп тобаттар. Ити уонна аҥыр диэн эми бэрт интириэһинэй тыл баар этэ. Аҥыр монгол омуктара ангир диэннэр тугу этэллэрэ. Аҥыр диэн андыны этэллэр. Андыны этэллэр. Хара хара улахан бултуур аҕай андыбытын кинилэр ангыр дииллэр. Ол аатын биһиги тоҕо ыламмыт ол ити бадараан көтөрүгэр туох да ис киирбэҕэ хуохпаҕа били сапсахаххайынан иччитэ хуохпаҕайынан көрө сылдьар куһаҕан баҕайы хаҥалаах дьүһүннээх кыыл көтөргө сыһыаран кэспит. Ангир дииллэр батта. Ангир дииллэр. Ангир дииллэр. Хаҥараллар ровно ангыр диэни. Ангыр бии курдук хаҥараллар. Ол гынан баран киһи өйдөөбөтө диэн туох ол ангир диэн тыл монголга иккис суолтата саһархайдыҥы диэн суолталаах желтоватый. Мин билбэппин ээ. Мин ону билэбин холобур. Очо тоҕо мин ону уламмын улаханнык дьиктиргээн турабын. Сөп. Өссө холобур чиэрбэ диэн тылы мин ахтан айахпын баҕарабын бу үөҥҥэ көйүүргэ сыһыаннаах. Бу чиэрбэ диэн буоллаҕына биһиэхэ хахаҕа уох батта. Уоҕа чиэрбэ диэн тыл нуучча тыла сылдьар Нуучча тыла ол гынан баран биһиэхэ буоллаҕына атын түүрдэр буоллаҕына курдьаҕа дииллэр, курт дииллэр. Ити буоллаҕына биһиэхэ ханыыласпыт били паараласпыт үөн курдьаҕа диэн тылбытыгар хаала сылдьар. Оттон буоллаҕына эбэҥкилэр ини куликан дииллэр. Ити буоллаҕына номоххо киирбит боло күүлэкээн диэн киһи баар. Бу ама чиэрбэ диэн ааттааҕа буолуо. Эй сама дуу. Эбэҥки тылыгар боло диэн күһүн диэн күһүн, күһүн диэн суолталаах. Боло күүлэкэн аатырбыт били Боотурускай улуустан былыр аатырбыт төрүттэри ол күһүҥҥү чиэрбэ диэн аата хуоҕа буолуо атын тылы дьара. Оччоҕуна атын атын тыл буолуон Атын тыл буолуо. Күһүҥҥү чиэрбэ диэн куһаҕана бэттии. Улахан киһини киһини диэн ааттаабаппын. Буолуон сөп. Майгынныыр эрэ тыл буолуу бука. Күлгэри диэн тыллаахпыт. Монгол тылыгар гурбел диэн. Гурбел диэн уонна гурвел диэн ити ящерица диэн муонталаах. Биһиэхэ тыймыт эрэ диэн баар батта ти. Это күлгэри атын була тыймыт. Күлгэри бииһин ууһа. Бииһин ууһа буоллаҕа дии. Эриэн үөнү буоллаҕына оттон моҕой диибит, сылан диибит, Сылаҥ диэбэппит, умнуллубут сылаҥ диэбэппит. Түүр омуктара бары жылан дииллэр. Жылан диэн. Сыылар, сыылар диэн аты, сыылар диэн. Сыылар диэн. Түүрдэргэ булан онно турактарга чахчыта илан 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 жилан чилан диэн буолар. Төп курупааскы диэн тыллаахпыт. Аа, курупааскы. Эти үөҥҥэ күүргэ чоху диэн чоху диэн эппэтэх. Сок диэн ити монголларга эмиэ баар тыл. Цок цоку диэн жук диэн хомурдуос диэн буллар. Хомурдуос диэн тиэ. Хомурдуос. Так, эн ким курупааскы диэтиҥ Курупааскы диэн. Курупааскы диэн тылбыт наһаа дьикти. Бэйэбитигэр дьиҥнээх хахалыы ким диэн эбитэ буолла? Эквивалент уһуга. Курупааскы диэн нууччаттан ылан ааттыыбыт. Куропатка диэн. Аны туран тоҕо курупааскы диибити куропатка диэн ити Николай Демьянович Дисковскай диэн улахан учуонай баара. Ол хуруйбут үлэтигэр баар этэ. Саха сиригэр аан бастаан кэлэн олоро сылдьыбыт нууччалар туох диэккит этэ Архангельскай, Вятскай, ити Новгород, Новгород иҥин диэкиттэн кэлбиттэр. Хотулуу диалект, хотугулуу диалектаах туохтар нуучча дьонноро кинилэр тылларыгар куропатка диэбэттэр, куропашка дииллэр диэн баар этэ. Ол аата оччоҕуна он кинилэртэн ыламмыт үөрэнэммит куропааска дии сылдьабыт. Ото сахалыы хакытыттахпыт аатыран хабдьы диибит, ыалакы диибит. Бэтте. Ити буллаан хакытыттахпыт буолан. Хабыйахаан диибит. Ити эбэҥки тыллары сылдьаллар. Кавди, кавди, кавьякан диэн ити эбэҥки тыла. Хелаки. Хелаки диэн эмиэ эбэҥки тыла. Эмиэ эбэҥки тыла. Онон ити көтөрбүт аата умнуллан хаалбыт, ону толкуйдуохха наада. Ото хабди, курупааскы диэбит. Курупааскы Бүлүү хүннүгэр эмиэ баар батта. Хайдах уох буолуой доо? Баар боҕу баарым да буолуо. Илин эҥээргэ хүппүтэ бытаннаата мин оҕордохпүттэн көрө иликпин инньэ гынан итинник ыйыта оҥолобут. Туруйа диэн тыллаахпыт. Туруйа туруйа диэн отон нааһа дургу турна диэн ити үгүс түүр омуктарга бараларыгар баар. Турна торлак торляк иҥин диэн ити монголларга ити уопсайынан хайаларыгар да баар сылдьар ити. Турарыгыт тэбэстээҕэ буолуо бука турар диэн. Турар буолуон сөп курдук. Туран эрэ утуйар, туран эрэ аһыыр, туран эрэ барытын гынар. Тегүнү доҕоттор оттон туох да диэбит иһин биһиги бириэмэбит бүтэрэ бу тиийэн кэллэ. Иван Иванович эйиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар оннуттан бу үчүгэй баатык сэһэргээбиккэр ырдаппыккар махтал буоллун. Тылбытын барытын омуктарга түҥэтэн бүттүҥ диэтилэр да буоллар. Сөп отун ол, ол да буоллар махтал диэххэ. Оннуттан күндү көрөөччүлэр аныгыскы биэригэ көрсүөхпүт, аныгыскы байанай биэригэ эмиэ туох эрэ хонун дьону хонун ыалдьыттары биһиги ырыахпыт, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.